Ka lawmpa ka lawm hoih mahmah, ka sang in ah ka lawm hoih mahmah khat. Nidang in ah a lawm ngaihnu tawh amau sangkahna lamah, university lamah inn sap khawm uh ahi ve. Inn sap khawm un ah nupa bangah amaute gel bek om. Tua pen ka lawmpa pen camp ah a va lut leng piangthak kha mawk. A pianthak sawm a lut hi lo ahi ciah va piangthak kha. A pianthak ciangah a lawmnu tawh a omdan pen Pasian in deih lo ahih lam thei ta. Ciah a lawmnu kiangah kong it kong ngaih lohna hi kei. Ahi zongin ah Pasian masa ta i ciang omkhawm nawn kei phot ni in ah, i nu i pate hopih ni in phasak uh leh kiteng ni, Pasian deihna bangin. Tua zawh nupa hi ni ci. A numeinu ut lo heh cih taka heh. Heh lua kisa a numeinun khen ahi ve. Khen in, a khen khit ciang ka lawmpan zong na sa pian in ahi hang thuak zo lai in, a tua a kal nih khit ciang a numeinu pen midang tawh kitai. Zawltai. Tua ciang ka lawmpa pen kong giak to thei mai dia cin phone hong call in ah, zenzen eng pai to ci. Inn ah hong giak, pasal topi kei cia khawng mai in amah a tha hoih zaw lai. Kei zong ka tangval lai hong hawh kha leh ci. Amah a tha kei a sang hoih zaw lai in ah, pasal topi zim kuan kap lenlon ci, kidik hawhaw in ah kap aw. Ken zong a lawh ding dan thei lo, ka liang khawng a kingaisak. Lungkham kei o, lungkham kei o, numei khat bek leitung a om hi lo, tuipi a zong nga tam lo ci. Kei deih pen amah bek hi ve leh. Kap aw. Heh ne phaksa mahmah hi ve tua pen. Cimawh gawp kai ciah coffee bawl mai. Hei dawn o. Dawn inla na kap nop le lum inla lukham nga inla kap o ci-in ah. Kumpi David in zong ka lupna kawt hi ci ei. Ci-in ah kapsak ngengnget in kal khat limtak a ka na kikep uh ahi ve ka lawmta uh a. Mah a lungdam tam kham lua hi ciang a. A zong Topan thupha pia in, hong piangthak, Topa sungah hong kalsuan toto in ah Lai Siangtho khawng hong sin in, Topa in ah zi hoih tak khat hong piaksak maw. A nuntak lui a maisak zo, a nuntak lui a gengen lo ding mi piangthak numei khat. Topa a zi in a bang gen hiam cih leh, Jesu na neih pan na nuntak lui teng kei le Topa muhna a om nawn lo tawh kibang nang mi thak hi ta ci. A zi in sang zo mahmah in hong kiteng un ah. Amau tua Cambodia missionary a om uh ahi ve. Teci hong pang in ah inn hong ciah khat a. Ko a lawm teng kai ciang a thu teng ka thei uh ve la lei ciang a maw. Topa tung ka lungdamna pen, Topa in hong tansak tu, ka lawm ngaih cilnu hong tansak tu hong in bel ka si nuam ci, na lawm mahmah. Ahi zongin ah Topa in tun ka zi pen hoih lua ahih man kei ka tan ding kilawm lo hong pia in ah, Topa in thupha hong pia in Topa tung ka lungdam lua. Hong tan laitakin a nat zenzen hang tun ka lungdam. Ka lawmnu masa tawh tua ka zi pen bel Android phone le Apple phone tawh kibang hi. Tua ka zi pen iOS Apple hi. A lui pen bel Android hi. Ci se hi. Topan hong tansak hun maw, amah deih lohna bang i nuntakna kibang khate na ngeungau ahi ve. Na ngeungau. Khamtheih ka ngawl cil khawng, kum 7 sung khawng number 4 ka duhtha om den, kum 7 sung khawng ka mang a, ka zan mang a man den ka hi ve. Mang a hih sawm kei in, kisun kha lo lakin khang lo. Duhtha bel tua ciang nui paisuk a tua, tua a kizuakna te zaw i lungzin lawt ngai ciang a. I leibat theih nading te zaw kithei ai ciang a. Kum 7 sung khawng Topan hong tan ngekngek lai baih lo. Ahi zong a tun Topan ka duhna teng beisak in ah, Pasian thu duhna tawh hong khelsak ciang, Pa lungdam ei. Gah ka suan ding na ut man a nang nung tankhiatsak lungdam ei kici thei maw? Na nuntakna un a tan, na tankhiat ding uh pawlkhat a om tam? Gah na suang theih lohna uh. Na tan kei uh leh tua in hong kangtumsak ding hi. Ahi hang Topa tankhiasak le uh cin na tua in gah hoih hong suangsak ding hi ei maw? I huan a gah hoih a suang ding pakte khawng zong i va tankhia zel ve le maw le. Lungmei, lungin a na neknate khawng i va tankhia ve maw, a hoih zong sel theih nadingin Topa na tansak le uh cin hong sel ding hi.